Мускавра ҫӑмӑл атлетика енӗпе иртекен тӗнче чемпионатӗнче Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ команди пирвайхи ӳсӗмсем тӑвать. Паян 20 километрлӑ дистанцире хӑвӑрт утакан виҫӗ пике Елена Лашманова, Анисия Кирдяпкина тата Вера Соколова старта тухнӑ. Раҫҫей хӗрӗсем тӳрех вӗсене хӑваласа ҫитмешкӗн тӑхтарӗҫ, вӑйсене перекетлес терӗҫ пулас. 10 километра яхӑн хыҫа юлсан кӑна Елена Лашмановӑпа Анисия Кирдяпкина малта пыракансене хӑваласа ҫитрӗҫ. Вара иккӗш пӗрле малалла вӗҫтерчӗҫ. Ӑмӑртӑва сӑнакансем вӗсенчен хӑшӗ финиша чи малтан ҫитӗ-ши тесе кӑна тӑчӗҫ. Чӑваш хӗрӗ Вера Соколова та трасса ҫинче вирхӗнсе кӑна пычӗ. Пӗр километр хушшинчех ҫиччӗмӗшӗнчен виҫҫӗмӗш вырӑна куҫма пултарчӗ. Судьясен шучӗпе пирӗн ентеш ҫав вӑхӑтра икӗ хутчен утмалли йӗркене пӑснӑ имӗш. Стадиона утса кӗрсен Верӑна виҫҫӗмӗш хут асӑрхаттарчӗҫ те дистанцирен кӑларчӗҫ. Ҫапла майпа Раҫҫей спортсменӗсем пӗтӗм пьедестала йышӑнма май пур ҫӗртен ҫав ӳсӗме тӑваймарӗҫ. Ентешӗмӗре финиш хыҫҫӑн чи малтан 1991 ҫулта тӗнче чемпионки пулнӑ, халӗ спорт шкулӗн директорӗнче ӗҫлекен Алина Иванова кӗтсе илнӗ. Унӑн шухӑшӗпе медальсемшӗн пыракан тавлашусене политика кӗрсе кайнӑ. Судьясем Вера Соколова тӗлӗшпе тӗрӗс мар йышӑну тунӑ имӗш. Кӑмӑлӗ пӑсӑлчӗ, аха, макӑрас пекех тӑрать. Эп хам пулсан та макӑрасчӗ ӗнтӗ. Эп те 21 ҫул каялла мана Барселона снимать тунӑ хыҫҫӑн эп хам та макӑрнӑ питӗ нумай. Тӗрлӗрен шухӑшсам пуҫа кӗнӗ. Ҫавӑнпа та халь вӑл ним те калама пултараймасть. Питӗ шел, конечно, ку сӑлтавӗ ӗнтӗ. Ой, спорт вӑл спорт кӑна мар ӗнтӗ, политика та пулӗ. Ҫавӑнпа та кӑштах паян йӑнӑшсан та турӗҫ пуль судьясем. Халь тӑваттӑмӗш китаянка пулӗ, ҫавӑнпа та пуль. Тем более кунта До Милана вот старший Китайра тренер пулса ӗҫлет. Ҫав та кӑштах мӗн турӗ пуль ҫак да, ҫав та пулчӗ пуль ку сӑлтавӗ. Ҫавӑнпа та тӗрлӗрен шутлама пулать. Ҫын сӑлтавне никам та пӗлмест ӗнтӗ кӑна.